everyone, welcome back once again. Aji bi bishi dangor khushi ekta ase. Ami la bhoni laga birthday ase aji bi, to takhan to celebrate kuribole ase. To aji to tate jai kena olop modot kuribole ase. To chutu mutu apni khan ke aru bi ki ki banabole ase apni khan ke dikhai dibo. To apni khan bi skip nakurina last tak sai dibi de. Mili kena sob modot kuri ase de etia. Etia etu ase smoke pork, etu banabole ase. Aru etu suka mas, green chilli, tomato, aru etu ase tita kuti aru brinjal dry kurina machan suka banabole ase, Lotha laga special. Aji etu banabole ase de. Tahan toh onion aru tomato toh chicken fry kuribole ase, chicken fry. Aru phale bi kam chuli ase de. Phale kam kuri ase sob manu bi. Phale chicken banai di ase. To apni khan bi skip nakurina last tak sai thakibi de. Phale bi salad ase, salad. Salad ase de phale. Cabbage. Aru yate motor, chana khan ase de. Chana bi yate ase. Etu yate add kuri dibole ase salad te na. Phale ase de. Dal bi banabole ase. Dal fry kuribole ase de. Ami khan aro. Aru etu toh etia machan etia yate dhalibole ase. Brinjal katibole ase. Etu machan te dhalibole ase de moikhan. To apni khan bi bhal para sabi. Kina kina banai ase apni khan bi dikhai di ase. Eneka brinjal na. Already wash kuri dise, etu khan toh wash kurise etia toh. Manu khan toh bhabna kuribo, nodhulai na banai ase, manu khan toh dhulai loise de moikhan toh. Buji na? Etia toh Lotha laga machan toh banai dia ase de. Etia toh moi etu main kuri ase. Apni khan bi bhal para sabi. Zoom up. Aji toh birthday celebrate kuribole ase, etu karne ghor bi aji toh olop manu bishi ase de. To apni khan bi bia napaibi de. Olop bacha khan bi bishi ase na, family bishi ase na. Olop solop awaz hola toh apni khan bi bia napaibi. Alu machan banabo koisile, brinjal aru tita kuti na, ami khan Lotha la famous ase de, sob manu bi jani thakibo. Etu moikhan etu dry na banabole ase. Etu piche te toh smoke pork yate banai ase de moikhan de. Cameraman ekbar yate ekbar sabi de. Bhal ase. Etu bi apni khan ke dikhai di ase. Etu olop ephale eneka banai di ase etu bi. Aro duita duita hoi jaise na. Smoke pork banai ase, yate machan banai ase. Tita kuti te kati di ase. One mix kurina banaise koile toh na, bishi tasty. Hoile kotha toh, suka mas toh ekdum special hobo lage. Suka mas toh opor te ase de. Suka mas toh bhal wala thakishe koile sabji bi taste hobo lage. Etu karne apni khan bi etu janibi de. Etia toh machan te moi etia dhali di ase, etu khan sob moi etia dhali di ase de. Ki ki katishe etia moi etia sob dhali di ase. Eneka dhalibo de. Marcha khan bi dikhi na apni khan sob mihin kuri dishe moi. Etia eneka dhalibo. Eneka dhali ase. Taike hilai dibo. Eneka ase. Aru piche te sabji toh kha piche te aru bishi aru taste hobole ase de. Sabi. Sabji toh eman sundur. Wah, etu 5 minute nishina toh taike olop rakhibo lage. Aro ephale hoishe smoke pork. Hoishe de, etu bi. Ena sai ase na. Etu bi hoi jaise. Smoke pork ase de, etu bi. Sai lobi. Etu bi fry kurina ase. To etu bi hoi jaise. To thik ase. Mach khan bi hoi jaise. Ami Lotha manu la special mach khan toh. Hoi jai ase na. To, etia te Naga losun toh add kuri dibo de etu, Naga losun. Etu hali dibo. Piche te, to olop taike, olop aste aste kuri na, ena kuri dibo de. Thik ase na, ena eman moja. Takatak khabole ase de, etu de. Ei, sorry. To, etia taike olop steam kuribo taike de. To, etia dal te dhalibo nimite anda boil kuri ase. Aro yate sabji toh ekbar hilai dibo. Ami khan la murgi fry toh. Aro etu olop ena kurina hilai dibo na. To ena hoile toh taike aro mitha para olabo. Sabi, ena dikhi ase na? Gorom gorom fry kuri ase etu. Dry fry kuri ase de, dry hua nai de. Etu murgi toh hobole ase. Aro etu dal te dhalibo nimite boil kuri ase de. Dal fry kuribo nimite etia moi tel hali ase. Aro cooker te fry kuri dia bhal ase dal toh na. To piche te toh, ephale dal toh ephale ase de. First, nimok olop dhalibi. Lagibo nidibo de na. Piche te, ya. Okay. Etia toh piyas toh olop fry kuribo lage. Etu piche te toh dal toh dhalibo. Etu piche te pani dhali. Duibar siti maria piche te na namai dile bhal ase. Over nyang nyang bi di ase. Ami hisab te dal dhali ase de. Aru tai ke aru bi thik se tai ke hilai dibo. Flame off kuri ase. Pani dhali di ase de. Ya, pani dhali di ase. Aro nimok toh advance te olop dhali di ase. Phuti ase de, hobole ase. Aro ami khan laga ekta yate sobji toh thik se phuti ase, ephale bi, ephale bi. Siti baji loise. Dal bi hoise de. Anda dhali dibo de, dal fry de. Anda halega. Ya. Na, dal logote ne anda. Aro etu hua piche te toh ses de. Aro piche te apni khan ke aro dikhabo de. Bye. Sob bi hoise etia toh. Cook suk kura khotom hoise. Etia toh arrange kuri ase de. Apni khan bi skip nokurina sai ase. Etia toh sob bi ready hoi jaise. Moikhan etia toh ki ki banaise dikhai dibole ase de. Sabi, local rice ase yate. Aro yate toh dal aro anda. Garam garam. Aro yate chicken fry ase de. Special ase etu toh. Aro yate lotha special smoke. Etu smoke pork ase de. Special. Aro yate toh machan koina tita kuti aro bacon etu ase. Aro yate salad ase de. Toh aji la special toh etu ase, moikhan toh bhat khai ase, etia toh sob ghor manu ase de, ghor manu ase, khai kena taste kuribi de moi ke. Ephale banaise de, ephale, hat ephale ase, ephale para banaise, khai kena taste kuribi de. Apni bi ki piche ki kura ase, chana khabi? Ephale ase mataji, ephale ase, tai bi busy. Aya, sob bi camera shy khan ase oh. Ephale ase oh. Thik ase, khai lobi. Moi toh khai ase de. Sabi, first bite. Thik ase, aji la video toh yate para end kuri di ase. Toh apni khan bi sob manu para enjoy kurina sai dise koina moi biswas ase. Toh next video karne aro log kuribo de. Thank you. Bye bye. Good night.